Wrth bod ni rwan yn symud i'r theatr, mae'n rhaid i ni anghofio i ryw raddau a dechrau bron iawn o'r dechrau. Ac wrth bod gynnon ni actorion newydd, dyna sydd yn fendigedig mewn ffordd, da ni ddim yn cael yn temptio, da ni ddim yn syrthio nôl ar, wel, nathon ni wneud hyn llynedd, nawn ni wneud hyn eto lenni, achos da ni'n gwybod nath o weithio. Ti'n brawychu? Dwi'n gweithio mewn dull gwahanol iawn i dwi wedi gweithio yn fy rioed o blaen. Da ni'n eistedd rownd y bwrdd ac yn trafod beth ydy amcan y cymeriad mewn adranna bach iawn. A be di'r weithred, be mae'r cymeriad yn neud i drio cael be mae hi isio. Sydd yn anhygoel y ffordd i weithio, dwi'n meddwl. Ac mewn ffordd, yr unig ffordd i weithio ar y ddrama yma, achos mae'n ddrama mor fawr. Mae yna gymaint ynddi hi. Mae wedi bod yn andros o broses i fi.